Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Taṃ kho pana bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato: Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Handa mayaṃ buddhābhigītiṃ karoma se. Buddhavārahantavaratādiguṇābhiyutto, suddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto, pūresi yo sujanataṃ kamalaṃva sūro, vandāmahaṃ tamaraṇaṃ sirasā jinendaṃ. Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Buddhassāhasmi dāso va, buddho me sāmikissaro, buddho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Handa mayaṃ dhammānussatinayañca karoma se. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Handa mayaṃ dhammābhigītiṃ karoma se. Svākkhātatādiguṇayogavasena seyyo, yo maggapākapariyattivimokkhabhedo, dhammo kulokapatanā tadadhāridhārī, vandāmahaṃ tamaharaṃ varadhammametaṃ. Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Dhammassāhasmi dāso va, dhammo me sāmikissaro, dhammo dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, Handa mayaṃ saṅghānussatinayañca karoma se. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Handa mayaṃ saṅghābhigītiṃ karoma se. Saddhammajo supaṭipattiguṇādiyutto, yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ susuddhaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso va, saṅgho me sāmikissaro, saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane, saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. 11 ค่ำนะ 11 ค่ำ หน้า 111 หน้า 111 Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Handa mayaṃ dhāraṇīya. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Chāyī me bhikkhave dhammasāraṇīyā piyyakaraṇā garukaraṇā saṅgahāya avivadāya sāmaggiyā ekibhāvāya saṃvattanti. Katame ca idha bhikkhave bhikkhuno mettaṃ kāyakammaṃ paccuppadittaṃ hoti. Sabrahmacarisu āviceva raho ca. Ayampi dhammo saraṇīyo piyyakaraṇo garukaraṇo saṅgahāya avivadāya sāmaggiyā ekibhāvāya saṃvattati. Puna ca paraṃ bhikkhave bhikkhuno mettaṃ vacīkammaṃ paccuppadittaṃ hoti. Sabrahmacarisu āviceva raho ca. Ayampi dhammo saraṇīyo piyyakaraṇo garukaraṇo saṅgahāya avivadāya sāmaggiyā ekibhāvāya saṃvattati. Puna ca paraṃ bhikkhave bhikkhuno mettaṃ manokammaṃ paccuppadittaṃ hoti. Sabrahmacarisu āviceva raho ca. Ayampi dhammo saraṇīyo piyyakaraṇo garukaraṇo saṅgahāya avivadāya sāmaggiyā ekibhāvāya saṃvattati. Puna ca paraṃ bhikkhave bhikkhu yete laddhā dhammikā dhammarattha dandhamasopatāparipannamatthampi tathārūpehi laddhehi appaṭivattabhogī hoti. Sīlavantehi sabrahmacārihi suddhālambhogī. Ayampi dhammo saraṇīyo piyyakaraṇo garukaraṇo saṅgahāya avivadāya sāmaggiyā ekibhāvāya saṃvattati. Puna ca paraṃ bhikkhave bhikkhu yānīdāni sīlāni akhandāni acchiddāni asaphalāni akammasāni bujjhissāni viññuppasatthāni apparamādāni samādhisaṃvattanikāni tathārūpesu sīlesu sīlasamanāgato viharati. Sabrahmacārihi āviceva raho ca. Ayampi dhammo saraṇīyo piyyakaraṇo garukaraṇo saṅgahāya avivadāya sāmaggiyā ekibhāvāya saṃvattati. Puna ca paraṃ bhikkhave bhikkhu yāyaṃ diṭṭhi ariyā niyyānikā niyyānikatarāsa samādhukkhakhayāya tathārūpāya diṭṭhiyā diṭṭhisamanāgato viharati. Sabrahmacārihi āviceva raho ca. Ayampi dhammo saraṇīyo piyyakaraṇo garukaraṇo saṅgahāya avivadāya sāmaggiyā ekibhāvāya saṃvattati. Ime kho bhikkhave dhammā saraṇīyā piyyakaraṇā garukaraṇā saṅgahāya avivadāya sāmaggiyā ekibhāvāya saṃvattantīti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Handa mayaṃ bhikkhu aparihāniyadhammasuttaṃ bhaṇāma se. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakūṭe pabbate. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Satthā vo bhikkhave aparihāniye dhamme desessāmi. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsessāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Katame ca bhikkhave sattā aparihānīyā dhammā? Yāvakīvañca bhikkhave bhikkhū abhiṇhā sannipatā bhavissanti, sannipatā bahulā. Ujjhiyeva bhikkhave bhikkhūnaṃ pāṭikaṅkhā nūparihānī. Yāvakīvañca bhikkhave bhikkhū samaggā sannipatissanti, samaggā vuṭṭhatissanti, samaggā saṅkaraṇīyāni karissanti. Ujjhiyeva bhikkhave bhikkhūnaṃ pāṭikaṅkhā nūparihānī. Yāvakīvañca bhikkhave bhikkhū apaññattaṃ na paññapessanti, paññattaṃ na samucchessanti, yathāpaññattesu sikkhāpadesu samādāya phasissanti. Ujjhiyeva bhikkhave bhikkhūnaṃ pāṭikaṅkhā nūparihānī. Yāvakīvañca bhikkhave bhikkhū ye te bhikkhū therā rattaññū cirapabbajitā saṅghapītaro saṅghapariṇāyakā, te sakkarissanti garukarissanti mānessanti pūjessanti, tesañca sottabbaṃ matissanti. Ujjhiyeva bhikkhave bhikkhūnaṃ pāṭikaṅkhā nūparihānī. Yāvakīvañca bhikkhave bhikkhū uppannāya taṇhāya ponobbhavikāya nūvasaṅkajissanti. Ujjhiyeva bhikkhave bhikkhūnaṃ pāṭikaṅkhā nūparihānī. Yāvakīvañca bhikkhave bhikkhū āraññakesu senāsanesu sapekkā bhavissanti. Ujjhiyeva bhikkhave bhikkhūnaṃ pāṭikaṅkhā nūparihānī. Yāvakīvañca bhikkhave bhikkhū pañcattaññeva satiṃ upaṭṭhapesanti, khiṇṭī anāgatā ca pesarā sabrahmacārī āgañceyuṃ, āgatā ca pesarā sabrahmacārī phāsuṃ vihareyunti. Ujjhiyeva bhikkhave bhikkhūnaṃ pāṭikaṅkhā nūparihānī. Yāvakīvañca bhikkhave ime sattā aparihānīyā dhammā bhikkhūsu dassessanti. Imesu ca sattasu aparihānīyesu dhammesu bhikkhū satiṭṭhissanti. Ujjhiyeva bhikkhave bhikkhūnaṃ pāṭikaṅkhā nūparihānī iti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. เปิดไปหน้า 33 นะ หน้า 33 Handa mayaṃ karaṇīyā mettā kitagāthāyo bhaṇāma se. Karaṇīyamatthakusalena, yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca. อันผู้ฉลาดในประโยชน์ พึงทำซึ่งกิจที่ท่านผู้ได้บรรลุถึงความซึ่งอันสงบกระทำแล้ว Sakko พึงเป็นผู้องอาจ Ujū ca เป็นผู้ซื่อตรงด้วย Suhujū ca เป็นผู้ซื่อตรงอย่างดีด้วย Suvaco cassa เป็นผู้ว่าง่ายสอนง่ายด้วย Mudu เป็นผู้อ่อนโยน Anatimānī เป็นผู้ไม่ดูหมิ่นผู้อื่น Santussako ca เป็นผู้ยินดีด้วยของอันมีอยู่แล้วด้วย Subharo ca เป็นผู้เลี้ยงง่ายด้วย Appakicco ca เป็นผู้มีกิจการพอประมาณด้วย Sallahukavutti ป ประพฤติตนเป็นผู้เบากายเบาจิต Santindriyo ca มีอินทรีย์อันสงบระงับด้วย Nipāko ca มีปัญญารักษาตนได้ด้วย Appagabbho เป็นผู้ไม่คะนองกาย วาจา Kulesu ananugiddho เป็นผู้ไม่ติดพันในสกุลทั้งหลาย Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. วิญญูชนพึงล่วงติเตียนเหล่าชนอื่นได้ด้วยการกระทำอย่างใด ไม่พึงประพฤติกระทำการอย่างนั้นหน่อยหนึ่งแล เปิดไปหน้า 19 หน้า 19 19 Handa mayaṃ atītakallavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto, so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto, so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Handa mayaṃ brahmavihāraparaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Ahaṃ sukhito homi. ขอข้าพเจ้าจงมีความสุข Niddukkho homi. ขอข้าพเจ้าจงปราศจากทุกข์ Avero homi. ขอข้าพเจ้าจงปราศจากเวร Abyāpajjho homi. ขอข้าพเจ้าจงปราศจากความลำบาก Anīgho homi. ขอข้าพเจ้าจงปราศจากอุปสรรคขัดข้อง Sukhī attānaṃ pariharāmi. รักษาตนให้มีความสุขเถิด Sabbe sattā sukhitā hontu. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้มีความสุขเถิด Sabbe sattā averā hontu. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรเถิด Sabbe sattā abyāpajjhā hontu. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนกันเถิด Sabbe sattā anīghā hontu. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์กายทุกข์ใจเถิด Sabbe sattā sukhī attānaṃ pariharantu. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้มีความสุขรักษาตนเถิด Sabbe sattā sabpadukkhā pamuñcantu. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงพ้นจากความทุกข์เถิด Sabbe sattā laddhasampattito mā vigacchantu. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าไปปราศจากสมบัติอันตนได้แล้วเถิด Sabbe sattā kammassakā kammadāyādā kammayonī kammabandhū kammapaṭisaraṇā. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง เป็นผู้มีกรรมเป็นของของตน เป็นผู้รับผลของกรรม เป็นผู้มีกรรมเป็นกำเนิด เป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ เป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย Yaṃ kammaṃ karissanti kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādā bhavissanti. จะทำกรรมอันใดไว้ ดีหรือชั่ว จะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น Sabbe sattā sadā hontu averā sukhajīvino. ขอปวงสัตว์ทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด Kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sabbe bhāgī bhavantu te. ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้น จงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญ ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วนั้นเทอญ Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ. ขอสุภมงคลทั้งสิ้นจงมี Rakkhantu sabbadevatā. ขอเทวดาทั้งปวงจงรักษา Sabbabuddhānubhāvena. ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง Sotthī hontu nirantaraṃ. ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีตลอดนิรันดร์เทอญ Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ. ขอสุภมงคลทั้งสิ้นจงมี Rakkhantu sabbadevatā. ขอเทวดาทั้งปวงจงรักษา Sabbadhammānubhāvena. ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง Sotthī hontu nirantaraṃ. ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีตลอดนิรันดร์เทอญ Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ. ขอสุภมงคลทั้งสิ้นจงมี Rakkhantu sabbadevatā. ขอเทวดาทั้งปวงจงรักษา Sabbasaṅghānubhāvena. ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง Sotthī hontu nirantaraṃ. ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีตลอดนิรันดร์เทอญ เปิดไปหน้า 38 นะ หน้า 38 38 Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā Saṅgho hotu samaggo va atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo sabbepi dhammacārino. Vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma dhamme ariyappavedite.